Daamid ja poistüdrukud, kui teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Steen, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaadate. Saadet numbriga 445 ja kuna me oleme ikkagi üks videomängu podcastidest, millel on pikem ajalugu kui paar päeva, siis on paslik, et me räägiksime kõikidest kuumadest videomängu teemadest nagu sellest, et PSA ribib enda raamatust pilte välja, et saaks seda müüa. nagu sõna otsus mõtsa ribib välja. kas sa ei ole pannud tähele viimase nädala? Hot gossipit! Minu mõelest nagu, selle asja puhul on see, et miks ei ole Express Group AS veel teinud eraldi artiklit. Kõik need eksklusiivsed PHS-i pildid, mida Fuck, te mõjad ei hea näe. Idee. See on nii hea idee. miks sa seda teinud ei ole? See on nagu täiesti kasutamata potentsiaal. See on kliki materjal. Kaate. Ühesõnaga kiir kokku võtta. PSA nii. Tegi raamat, eks ole? Ja ma tean seda. Kus on see, kuredi kaveri peal on see kuredi legendaarne Kardashian / mis ta on kuredi gold. Kas see oli see, kus ta üle õla või selle üle pea laseb seda vahtu? Tuleb šampata, ja. PSA kaanel. Üle õla. Eriti, kelle jaoks tagumik, kelle jaoks õlge. Eriti siit Photoshop, aga okei. Okay. Ühesõnaga. Ja siis tuleb see kuretima launch day, nii. Release date koputab uksele ja siis vist sama päeva õhtul, kui PSA teatas sellest, vist sama päeva õhtul oli see kureti ürdal, kus ta tutustas. Club Hollywoodis. Ja siis hommikul on kureti instas, et nii. Sa teed enda raamatu ürituse Hollywoodis. Ei, no tega sa ei tantsi seal. Seal ei, ma saan aru, aga ikkagi nagu selles suhtes, et see on siuk sita auk. Aga see on tema elu. Ühesõnaga, samal hommikul siis tuleb instasse, et hakkab tulema erinevaid toredaid lugusid kõigepealt sellest, et mis ta on kuri, Express Media esitas nõude, et kasutan pilte ilma loata. Raamatus. Ta tegelikult fotograafikest küsis. Ja, fotograafikest aga küsis. Seal on see klassikaline olukord Eesti tööturul, et sina kui teos autor ja tegelikult ei oma seda, mida sa teed, ehk siis sinu tööandja, kes maksab sulle sellest, omab kõike, mida sa teed. Et need ei ole, ole fotograafipildid. Okei, okay, aga... Kui sinu tööandja saadab sind tööülesandele tegema midagi ja siis sa teed seda, siis see, mida sa teed tööülesannete täites, ei kuulu sulle, vaid kuulu su tööandjale. See on iseenesest mõistetav. Ja meie verivärske juuratudeng võiks ju ka tegelikult seda teada. Eks siis hõissa Eesti kohtusüsteem 10 aasta pärast, kui ta peaks tööturule sisenema. Oi, see oli jõhker rollercoaster sellepärast, et siis hakkas tulema neid stoorisid, kus kõigepealt ütles, et davai, lähme kohtusse, ma võitlen lõpuni välja. 100 tonni. 100 tonni. 100 tonni. Paar tundi hiljem on ma tõesti palun väga vabandust. Ma loodan, et me leiame lahendus, et saate kompenseeritud ja Delfi ajakirjanik, tulge kõik täna ürrile. Kõigile annan inteka, siis on järgmine story. Tegelikult ükski ajakirjanik ei tohi tulla välja arutud, mis ta oli Sky meida, jah. Ja lõpuks, ukse peal on kõik kureti näha ja mingi siuke asi. Lõpuks kuuri ikkagi oli seal sees, mis on aru. Mina, et sellel kõik olid põhimõtteliselt sees. Ma kuulen teie juttu. Ka PHS-i sees. kuulen teie juttu ja mu aju lihtsalt suuri kärbus samal ajal. Mida sina sellel nädalavahetusel tegid, kui sa jõudnud ennast antud teemaga kursis? Ja, see oli nii huvitav, see oli intrigeeriv. Seal oli hästi palju emotsioon. Ja siis kogu selle case'i vahepeal oli see teema, kuidas ta rääkis, et ta on juba mitu tundi koos tiimiga raamatust pilte välja rebinud, et saaks neid müüa. Aga hiljem siis, kui see ürr oli, siis ta müüs mingit kuridi... Kokteilikoolitus, siis raamatu ka, siis miks selles raamatus olid kõik pildid olemas. Miks ma tean seda? Ma ei tea. Ühesõnaga, seal hästi palju mingit kuridi ma... loophole'ide otsimiste värki. Selles suhtes, et ma selle raamatust lehtede välja tõmbamise kohta ütleks nii palju, et see kulla neiu vist ei tea, et lehti tõmmatakse raamatust ainult sellepärast välja, kui sul peldiku paper otsas on. Et sul midagi pühkida oleks.
Aga äkki ta ongi, sest et on nagu raamatu trükk maksis liiga palju, siis ta oli jätkunud enam vetsupaberjaks raha. Sest et ta praegu on... Oota, sa mõtled, et tõmbad nagu kannika vahet läbi ja siis paned müüki või? Vaata nagu... Allan! Oh my god. No, ma ei tea. Põhimõtteliselt nagu tänase päeval me oleme sellises seisus, kus raamatu poed korjasid selle müügilt maha. Mm-hmm. Ta veebis müüb peal seda edasi ja minu mõelest hindist on nüüdseks juba 50% kukkunud. Ei, see oli 25 eurtsi, kus on siis 10 lehekülge vähem. Ilma aga ta algusest on müüs ju 44 või 49. Okei, suur hinnaskaala on ka olemas siin võrdlus. Ma tean seda väga hästi, okay, miski pärast. 49,99 oli originaal hind, aga eelmüügis oli see siis kredi 39,99. Mm-hmm. Ja siis peale seda, kui eelmüük lõppes, oli maagiliselt raamatu täisinnaks 39,99. Okay. Siis wow. hakati küsima, et aga what the fuck, nagu nahku ma siis eelmüügist ostan seda ja siis tekis sinna 49,99 midagi sukkest või mingi, mingi 45 eurtsi ja siis nüüd on 25 eks siis peaaegu poole võrra vähenend päris hea väga siuksed nagu segased lood selle... kõige lahetam story, mis selle kogu selle saaka keskel ilmas oli see, kui ta oli nagu selle ürri ära teinud ja ütles, et kõik on perfektne, kõik see film ja ürr ja raamat ja film? Sest mingi lühi filmi tegi kas ka kas sa oled näinud seda nüüdseks või? ei ole kas sa tahaksid seda minuga koos vaadata? Ma julge koju minna ja ühele, et ma tahaks vaadata seda kas sul on materjali? ei no selles mõttes, ma võin osta see 10 eurot ju 10 no, selles mõttes, et nagu meelelahutus 14 minutit, 12 minutit kurat, see on Ja nagu kallis, see, aga kui me nagu mitmekesi samas... vaatame, ja, siis see on okei. Okay, siis see nagu katab selle... Ei, no, nagu seal sees ma eeldan, et Eskot teevad ikkagi kvaliteetset, nagu visuaalselt kvaliteetset raami. Ja Kristen Lüüs kõikides meespeaosades pidi ka väga head välja tegema. Ja lihtsalt ma saan aru, et kas suuri probleem on see, et PSA mängib seal ise ennast. oota, mis ma rääksin? Mul oli mingi jutt poolali. Lühi film ja raamat ja kõik on kõik on perfektne, sest ma olen räige perfektsionist, aga nagu sa oled räige perfektsionist, siis võibolla nagu sa mõtled rohkem kui see, et küsid fotograafilt luba, kas ma võin pilte juuratudeng, raamatus kasutada. Fucking juuratudeng. Mm-hmm. Ma ei tea, täpselt siuke mulje jäi, et algul mõtled, et kõik on perfektne, siis läheb kõik perse ja siis sa jooksid nagu peata kanaliselt ringi ja hakkad mingit lollusi tegema. Jah. Või jah. Aga selles mõttes, et tsirkuste leiba. Mina tahaks selle kogu jutu lõpetada, et kuna me oleme siiski videomängu podcast, ma mõtlesin, et äkki võiks teha mingi mõtteharjutus, et milline võiks olla PSA videomäng. Ma mõtlesin, et sa tahad äkki PSA ka videomänga mängida. Seda ka, jah. Mm-hmm. Kas teile meeldi, et Karva me võiks meeldi? Mängida temaga Ace Attorneyt. Kus juures see Objection. Keegi võiks teha moodi, kus nagu Phoenix Wright on asendatud PSA-ga Objection Mulle see PSA-ga videomängude mängimise mõte meeldib peaaegu sama palju kui Elina Borniga Battleborni meil tegemata aga see mõte oli väga hea ma arvan, see mõte on parem kui see kogemus ise oleks olnud ma arvan, et Elina Born on siiski ikkagi nagu intelligentsem inimene Või sa arvad, see nalja oli mujal niguni, aga Allan, sa oled täna liimist lahti nagu. Ja, olen küll ja ma olen väsin, ma tahaks magada. magada ja süüa ja... Keppi. Ei, video mängi mängida. Süüa ja magada. Süüa ja magada. Puhata ja mängida konkureeriv podcast, süüa ja magada. Süüa ja magada ja Rainer, ma vaatan sul otsa. Tegelikult Raineriga saaks seda teha, sest ta on ju hull foodi ka, nii et... Yeah. Et see on nagu teie kahekesti teete saadet ja Rainer räägib nagu kõikidest toitusest, mida ta teeb igast mingid retsepti soovitused ja siis sina iga nädal räägid sellest, kuidas sa oled käinud. Taustal magan kuskil. Kuidas sa käid mööblipoodis ja testid madratsid. Ma arvan, et see toimiks võibolla paremini niimoodi, et Rainer teeb süüa, mina põõnan ja siis Rainer mingi hetk ajab mu üles ja siis me hakkame sööma. Aga Top Shop pandi ju kinni, sest et nemad olid need, kes otsisid Eesti parimat magajat, et sa lubasid palka maksta sellele. Ma selles suhtes nagu ei maga hästi, aga ma voodit võin ikka testida, ma võin seal pikutada.
ja samal ajal siis Raineri tehtud hõrgutisi süüa näiteks. Ma ootan nagu, mis hetkel võiks ja mingit nilbet nalja sisse teha, aga siis talle on täna midagi läbi peksta, nagu ma ei näe mõtet sellele. aga tee midagi nilbet, ma kuulan sind. Oi, talle. Heakene küll. Mm. Aga liigume kommentaarid juurde. YouTube'is Aimar Soots 8950 ütleb järgmist. Steam Deckist rääkides soovitaks proovida kogemust Enreal brillidega. See oleks võinud tegelik Steam Decki komplekt olla. Väga lahe, saad lebada voodis Steam Deck käes ja Enreal brillid peas. Maks lebo asendis. Tartu Ülikooli Delta osakonnas sain proovida sellist varianti Steam Deckist. Nii, minul on eeltöö tegemata Enreal Glasses. Nii. See on see, mida igal pool on see, et sa paed brillid pähe, ja, siis on 120 tolline ekraan on silmes. Mm-hmm. Et need on need. Need on need. Experience the next generation AR ma glasses. Ma ka googeldasin seda asja tegelikult päris põnev lahendustundus, aga seal mingisugune tavakasutajatele suunatud hind oli hardcore. No. Okay. Kas see oli mingi 3 sotti kanti? Minu mõelest oli kallim. Kallim? Ja. Mm. Eks siis pigem ma valiksin siis juba mingisugune meta-questid. Mm. Kas Steam Deckile teoreetiliselt saaks panna VR-i külge? No arvan, et ta ei saaks jõudusega hakkama, isegi siis, kui sa mõtleksid välja mingisuguse lahenduse selle jaoks. Mm-hmm. Sest et seal see graafikakaartu saab vaevu ise selle ekraani toitmisega hakkama. No jah, kahju. Mm. Kuigi isenest nagu Meta Quest äkki töötaks selles kontekstis, et tal on ju ise kogu see graafikaprotsessor mm-hmm. asjad sees. Et võtaks lihtsalt library, võtaks Steam Deckist. Jaa. Kusjärjest see on huvitav, seda peaks googeldama järgmiseks saateks. Mm-hmm. Selged pildid. Minu mõelest mõjal ei olnud. Discordis oli, aga need olid nagu suuke vestluse käigus, said kõik enda vastused kätte. Mm-hmm. Jaura, mina hakkas see pihta nagu ikka. Ja. Siis on nagu raske üles leida ka neid. Igatahes need olid kommentaarid. podcast@level1.ee on aadress, kuhu võite saata kirju. Sinna mailboxi pole ammu midagi tulnud välja arvatud spam, kus öeldakse, et meie porno videod on nende käes ja nad tahavad krypto raha saada. Teie omad ka, jah. Jaa. Mm-hmm. Kummale see oli hea, mõlemale. Kõigi omad on. Ikkagi ühtse tiimina. Mm-hmm. Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me need kommentaarid kätte saame, võite kirjutada. Aga räägime mängudest. Mina olen mänginud Marvel's Spider-Man 2. Nüüd ma tohin sellest päriselt ka rääkida. Kas embargo kukkus? Embargo kukkus nice. Juba esmaspäeva õhtul 5:00, kui ülejäänud arvustused avaldati ja minu oma siis 3 minutit hiljem läks. Ma ei ole miski pärast suutnud siia maani õppida, et kui sa mängu läbi teed, siis sa võid kohe kirjutama hakata, mitte ei pea ootama viimase päevani. Mm-hmm. Aga neid maksumüüre. Kahjuks nad jäävad ette. See on jube probleem. Mm, ei no, mis teha, elame ikkagi, töötame ikkagi suuremate, olulisemate reeglite need, kütkes. Need vaesed väliseestased. Igatahes, tegemist on avatud maailmaga seiklusmäruliga, kus sa ei juhi mitte ühte, vaid hoopiski 2 ämblik meest. Korraga või? Eraldi. Käskinni. Käskinni. Sa saad vabalt valida, kas sa mängid Peter Parkeri või Miles Moralesena, kuigi missiooni ajal muidugi seda teha ei saa. Mõlemil on nagu eraldi missioonid olemas. On olemas sellised missioonid, kus vahet ei ole, kes seda teeb. On kõrvalmissioonid, mis on mõeldud ainult embale kummale tegelase, siis kõik need avatud maailmaga tegevused on ka sellised asjad, mis veidike on seotud osade tegelastega. Miks on vahel nagu natuke segane, aga üldiselt ta on igas aspektis parem kui esimene Marvel Spider-Man ja samuti ka parem kui Miles Morales. Miles Morales natukene parandas neid vigu, mis esimesel osal oli, aga nagu teine osa parandab põhimõtteliselt kõik need vead, mis esimesel osal olid. Kas tahad öelda siis, et uus Spider-Man on ideaalne videomäng või? Uus Spider-Man on ideaalne ämblikmehe videomäng. Sul on natuke keeruline teha ämblikmehe strateegiamängu. See... Marvel's Midnight Suns on ju strateegia, käigupõhine strateegia ja seal on ämblikmes olemas ja tema nagu muus, et on tegelikult päris uus. Nii et töötab küll. Okei.
automängu. Automängu. Spider-Manil on ajaloost võtta Spider-Mobile, mis millest saaks auto... Spider-karting või? Spider-kart. Spider-Mobile, oota, ma otsin üles selle, aga tal on olemas auto, mis on täiesti, no näe, siin on see legendaarne vanakoolipilt. Nii nummi. Pagi. Pagi, jah. No nii, uus on see. Mingi sõike veits piistim juba. Aga samas tekib küsimus, miks tal seda vaja on? Ta ise on ka mõelnud selle üle minu arust korduvalt. See oli enne automaksu, kus sul oli võimalik lihtsalt omad autot. Jah. Mm-hmm. Tulles tagasi Marvel Spider-Man 2 juurde, siis nüüd on... Lisaks siis võrkude abil, niitide abil pilvelõhkute vahel vihisemisele ka võimalik lennelda. Seal on nagu see wingsuit, mingit selline ämblik mehe võrk on, tuleb siit kaenlalt välja ja siis lendad ringi. Nagu feministidel karvad. Ja siis on linna vahel sellise tuuletunnelid, mida nagu tabades saad kiiresti vahemaid läbida. Sul on kaks korda, peaaegu kaks korda suurem kaart. Nüüd on nagu lisaks Manhattanil on siis Brooklyn ja Queens, teisel pool seda kuredi jõge. Siis jõge ületad siis kas silla kõrvalt või ka nende tuuletunnelitega. Aga nagu, noh, tänu sellele, et nagu see kaart on suurem, siis kasutasin ma rohkem fast travelit. Fast travel on sitaks kiire. Paned selle, avad menü, otsid selle koha üles, kus sa tahad, paned selle, vajutad nuppe ja siis sa oled kohe nagu transitionib selle konkreetselt sinna kohta. Kas sa tahad öelda, et see on fast travel, vaid on super fast travel? See on ikka super fast travel, jah. See on oi blää, kui kiire. See on SSD kiirusega. M2. Mm-hmm. Võitlussüsteem on see sama klassikaline eelmiste osade vajutu oma, mis on... Mis vajutan uppe lööd, mis põhimõtteliselt on siis see nende tõlgendus Batman Arkami süsteemist, kus sa aimad, kui keegi sulle hakkab kuklasse kanna kandma. Aga nüüd siin on veel lisatud ka siis pärrisüsteem, teatud tegelased löövad siin nagu mingi eri löögiga, mida sa saad pareerida ja siis initsiatiivi enda kätte saada. Aga kuidas lugu on? Lugu on selline täitsa tore koomiksi pläust nagu ikka. Pläust siis antud kontekstis heas mõttes. Heas mõttes, jah. Selline mõnus veits juustukas, aga ta on enda arvustuses kirjutasin ka, et ta on natukene nagu selles mõttes oskab paremini läheneda draamale ja sellele draama, huumori ja vahekorrale kui näiteks need MCU-filmid, mis on noh, niimoodi selline downward spiral. Natukene ja iga kord keeratakse vinti peal filmis siis nagu huumori mõttes, et siin ikkagi, ma ei tea, see balans on tunduvalt parem. Okei. Okay. Aga jah, lugu on selline pealt näha lihtsakoeline, et on kaks ämblikmeest, kes üritavad siis enda eludega ka hakkama saada, üritavad ämblikmeheks olemisega hakkama saada, siis tulevad suured pahad kurjad mehed, kes tahavad neid küttida või muid asju teha ja siis tuleb ellu jääda. Eks siis, kas plaadikarbile saab kleepida, kleepsu, Sten soovitab? Jah, see okay. On mu üks tänavuse aasta lemmik mängudest kohe kindlasti. Aga see on kõige lemmikum? Hetkel enda isikliku edetabelit vaadates siis ei, aga ma... Rohkem saate teada level 1 aastamängu videos. Jah, ma olen praegu... Selle aasta jooksul kõige lähemal sellele, et senist liidrit võib olla välja vahetada. Sa mõtled siis üle üldse või selle aasta mängudes? Ei, nagu selle aasta maa. Okay. Selle aasta edetabelit ehitades. Mis sul selle esimene siis oli? See ei ole väga raske. Kaks järje osa on esimesed kaks kohta täitnud seal. Ja vist remasterid lähevad edasi või ei lähe. Sul vist ei olnud, seda mul oli. Ma ei tea, mida sa praegu silmas pead. No, Resident Evil 4 remake. Ei, see oli ei, remake. See on remake ikka, jah. Ootame, minu mõelest ta on kuskil üleval küll. Võib-olla oligi Resident Evil 4. Ongi, jah, on. Nice. Resident Evil 4 on kolmas koht. Nii et nüüd on... Arvasin ära. Minu top 3 on teada kõigil. Praegu nüüd top 3. No. Andril on sõpru. Mm-hmm.
tulevad. Andri telefon pannakse hääletu peale. Kas on mingi töökõned? Miks nad üldse Facebooki helistavad mulle? Segate eraelu äriga praegu. Ma ei saa aru. Aga Marvel Spider-Man 2 mina väga soovitan. PlayStation 5 peal ta saadaval on alates 20. oktoobrist. Eks siis reedest, ehk siis homsest. Nii et. Aga rääkige kõige uuenduslikumast tulistamismängust. Call of Duty Modern Warfare 3 beta oli siis, jah. Mina tegin 2 matsi, ma saan aru, et Andri mängis seda tundult rohkem. Mina mängisin 2 õhtut seda. Kuidagi tundsin, et kui Forza, millest me pärast räägime, on nagu kuidagi seltskond, kui me ühiselt mängima hakkas, ma olen nii eest ära räänud juba, et mul endaga pole enam lõbu seda mitmik mängu mängida, siis Call of Duty tundus siuke, et tavai, mängime koos. Aga õnneks mu kõrval olid inimesed samas tiimis, kes on Call of Duty talle sadu, kui mitte tuhandeid tunde lükkanud ja siis mul oli nende järgi lõbus joosta. Aga mina ise ei saanud aru, mis selles betas erilist oli, aga ma küsisin nendelt inimesed, kes seda palju mänginud on. Kõik mäpid olid Modern Warfare 2 omad, eks siis mäpides ei olnud mitte midagi uut, aga väga palju tööd on tehtud relvadega ja väga palju tööd on tehtud animatsiooni ja liikumisega. Ehk siis tegelikuses mäng on väga kiire, mäng on väga sujuv, relvad on huvitavad ja Call of Duty nagu Call of Duty ikka. Mina, jah, need kaardid olid tõesti tuttavad vanast Modern Warfare 2 siis. Aga muus osas ma nagu tunnen, et ma ei viitsi mängida enam Call of Duty, sest need on nii aeglased. Kunagi oli väga ikkagi minus Call of Duty on nagu väga konkreetselt ühte tüüpi esimese isiku vaatas tulistamismäng. Eks siis seal kohati oli ka tunne, et okei, see tüüp on Fortnite pealt tulnud siia ja niist ta kuidagi hüppab ringi, aga tegelikult kõik tüübid üle nagu slaidivad. Sa ei ole näinud neid kredima movement spetsialiste, kes tõmlevad ringi, nagu neil on kogu aeg konstantselt mingi hoog peal. Ei, kindlasti. Ja lihtsalt, siis kuidagi, kui sa nendega koos mängid, siis sa oled lihtsalt ise epilepsi hoog. Jah, aga selles mõttes, et mul oli tegelikult teda lõbus mängida mingisugustes mängulaadides, mul olin jube kehv, aga skill confirmedis, ma olin tükka top 3 alati oma tiimis. Ja seal sa jooksid, sa olid see mees, kes ootas, kuni tiimikaaslased kõik maha võtad. Ja siis ma läksin kollega. Sellepärast, et selle tapmine ei anna väga punkte, seal on see, kui sa selle tõuta ära. Miks sa mu selle saladuse praegu välja olla? Ja siis seal ka oli ju peetas mängitav see Battlefieldi konkurent, eks siis ma ei mäleta, mis selle isegi selle mängulaadi nimi oli, aga mina seda ise ei proovinud, aga öeldi, et päris eepiline pidi olema, kus kõiki nende sõiduvahendite asjadega saab ka ringi kimada. Niimoodi lausa. Jaa. Ma kogu aeg mõtlen, nagu iga aasta mõtlen, peaks lihtsalt Call of Duty fänniks hakkama, sest fucking lihtne oleks nagu mängurina elata. Sa ostad aastas ühe mängu, sa mängid seda aasta aega, siis sa ostad uue, mis on nagu slightly sama, aga natukene teine. Aga kui sa tahad, et sul veel lihtsam oleks, siis mängi näiteks ainult lolli, siis saab üldse midagi ostama. Ma ei viitsi seda, see on liiga keeruline mängida. Või siis Test Code. Sa saad Warzone'i mängida. Jah. Ei, mulle Warzone'i meeldi. Mõlemad on, sa saad mängida tasuta mänge, mida kui konstantselt uuendab. Ei, aga see on tasuta. Sa võid mulle anda raha. Ei, see ei ole see. Aga sa saad skinne ja värkaste, kui sa tahad raha raisata. Ma ei taha skinne, ma tahan mängu eest maksta. Aga mul on sulle pakkuda mäng, mis vastab sinu kriteeriumitele. EA Sports FC24. Yes. kui ma ei teaks, et sellel ei ole FIFA seda tagi üles, siis ma oleks väga raskus, palju raskus aru saada. Kuigi noh, jah, see selgub siis, kui sa avastad, et riike pole. Riik ei ole või? Jah. Okei. Okay. Aga on sellel kõik erinevad klubid. Eesti koondis ka siis ei ole. Eesti koondis, mina ei mäleta, millal viimati oli üldse selles kõrdi mängus. 2001 siis tekki oli. Võibolla. Oli jah, 2001 oli. Martin Boom oli värava vaht. Kõik olid muna. Muidugi Martin Boom väga Martin Boom välja ei näinud, pigem lihtsalt mingi kandiline võil. Kas Martin Boom mitte ta poeg ei ole, et Mart Boom on ikka? Või Mart Boom, jah. Martin on ta poeg. Vahet ei ole. Sa nagu tassid nagu hiilata mingi faktiga ja panid sellega ka puusse. Ei,
ma ei tahtnud hiilata, lihtsalt ma mäletan, et seal oli see. Mm. Ja nüüd keegi kommentaarimus ütleb, ei olnud 2001, 1997 oli tegelikult. Aasta olla. Minu viimane FIFA mäng, mis ma mängisin, nagu päriselt mängisin, oli 2007. No 2007? Mm-hmm. See on päris mõnda aega tagasi. Üks ainukes mänge, mis mul arvuti peale jooksis. Mm-hmm. Poomil on kolm poega, mitte ükski neist ole Martin. Mm. On Markus ja on Patrick ja siis vahepeal on Andres ka. Okei. Okay. Ka mina panin puusse oma teadmisega. Mm. Väga viinlik. Ma tahtsin tegelikult Allanit ära päästa, et tal oleks nagu pool õigus. mul oligi nagu lähemal. See on nagu Martin Poom. Martin. Martin Poom. EA Sports FC 24 on kvaliteetne jalgpallimäng. Näeb kena välja. Mängida on fun. Kas see raid racing on? Ma ei tea. Võib olla mitte. Ma ei tea, kas sellel on vaja. Kindlasti on. Ainuke asi, mis ma panin tähele, on see, et sul on mingid kaadrid publikust. Mm-hmm. No see on nagu, ma ei tea, mingi triipleide või mis iganes kuridi hetkede ajal. Ta näitab nagu platsi ja siis on nagu publiku seksioon on ees. Ja siis nagu publik on nähtavalt madalama kaadrisagedusega. Või nagu need lipud, mm-hmm. mida nad lehvitavad, on nähtavalt madalama kaadrisagedusega kui ülejäänu mäng. Okay. Kuidas spordimängudes praegu see publiku tegemine on? Sest ma vanasti mäletan, et nad olid siukse kahe mõõtmelised ja tegid ainult mingi ühte liigutust. Et kas nüüd on nagu parem see või see on suht sama ikka nagu põhimõtteliselt? Ikka parem. See on ikka näha inimesi. Mm. Aga see on kõik ühe näoga. Ei, no sul on mingi konkreetne set, ma ei tea, 5, 6, 7, 8, 9, 10 inimest, kes keda korratakse. Okei. Okay. Mingi kloonide... Kloonide armee, jah. Jah, kloonide armee. Aga see on see, et nagu kui sa võtad sükse keskmise jalgapänni ja korrutad ta mingi paarikümne tuhandega, nagu sinne suurtele staadionite mahub, see teeb sama välja, jah. Lähed vaatad mõnda Eesti liiga matsi ja kõredid. Kõik samad mehed lihtsalt tribüünil. Kõik peab 8, kes seal tribüünil on. Kõik tee paremini! Sööda! Lööd peale! Kohtunik on loll! Tripla! Jah, võt. Allan, kas sul on ka midagi siin üldse? Jah, mul on midagi öelda. Nii? Mängisin uut automängu. Jah, väga hea. Ma mängisin Forza Motorsporti. Nii? Ja mida sa sellest arvasid? Väga ei arva. Nagu tõsiselt mõtlesin, et... Millega sa mängisid seda? Ja Xboxi peal. Ikka siis puldiga, ja mitte ei hakanud klaviatuuri ja hiirit järgi panema. Aga kas sellel on nüüd siis juhka asi tugi? No arvuti peal sa saad mängida klaviatuuriga. Okei. Okay. No jah, aga selles suhtes, et ta näeb nagu okei välja, aga arvestades, et millal Motorsport 7 tuli? Mingi 2017 või? 2018 või? Või 2018? Kas me eelmine kord minu vast ütlesin? Me rääkisime sellest. Ei, 2017, jah, never mind. Minu pask. Et mida nad nagu teinud on või nagu ei ole teinud või... Et see nagu vilets näeb välja. Kas sa vaatasid seda Digital Foundry videot või? Ei ole vaadanud. Seal ikka oli näha, et 2017 on ikka tundult kehvem. Ma ei tea. Minu mõelest sa oled selle mängu vastu üle kohtune või kui sa sellest mängust näed ainult seda, mis ta läbi silmad on, siis sa nagu see mäng ei olegi sinule. Sest et nagu ta, okei, ta proovib olla simulaator, ta ei ole päris simulaator, aga tegelikult kogu see sõidukogemus ja kõik see on tegelikult jõhkralt fun. Mitmik mäng on tegelikult jõhkralt fun juba praegu. Et jah, ta ei näe hea välja, aga ta ei peagi nägema hea välja. Aga sest, et selle, sa mängid teisi mänge selle jaoks. Seal ei ole see point üldse. See on umbes sama, et sa ütled, et Call of Duty on sit autoga sõita. No, jah, aga see ei ole see point nagu. Call of Duty ei ole automäng. No, jaa, aga point on lihtsalt selles, et Gran Turismo 7 nagu suudab väga hea välja näha. Jaa, aga Gran Turismo 7 oli algselt jumala kehv mäng. Seal ei olnud seda sisu, sa mängisid selle loo nii kiiresti läbi. Kõik siuksed asjad nagu Forza... Ma ei tea, mina kaitsin teda. Lootust anda, et Forza võib mingi hetk nagu parema visuaalse pildi saada. Ta kindlasti, ma arvan, et nad tegelevad selle poolega juurde. Et selles mõttes ma olen nõus sellega, et ta näeb välja igav. Tal ei ole iseloomu, ta näeb välja hall. Aga selle võrra on see mäng väga lõbus.
ta ei ole Forza Horizon lõbus, vaid ta on... Selles suhtes seda ma ei otsigi, pigem ma nagu lootsingi, et ta on nagu äge ringrajakas. Ta ongi äge ringrajakas. Ma ei tea. Ta on ringrajakas, oled ikka. Ta päriselt on äge ringrajakas. Mitmik mäng on jummalad uus. No see on mitmik mäng. Ma aga ei viitsi seda mängida. Ma aga... tahan üksik kampaaniat mängida. Semmest ma olen tegelikult hästi palju juba eelmises saates rääkinud sellest mängust, aga tegelikult see loo kontekst ja see, kui hea seal AI on võrreldes näiteks GT-ga. GT puhul, kui sa teed seda lugu, nii-öelda üksik mängukampaani, et siis põhimõtteliselt sa alati alustad viimasena ja su eesmärk on lihtsalt nagu põhimõtteliselt lollide spotidest möödasõita, kes ei teadusta siin seal rajal üldse. Forsas ei ole sellist asja. Forsas need arvuti poolt juhitud sõitjatel on iseloom, nad nagu tegelevad sinuga, nad tegelevad oma vahel asjadega ja sul on sõidus päriselt pinge peal. GT-s nad lihtsalt jälgivad ideaalselt trajektoori ja nii on, neil ei ole mitte mingisugust nagu kontrasti vahel. Forsas sul on? Ma ei tea, ei tundu küll vähemalt mulle. Selles suhtes, et minu jaoks oli täpselt samasugune siuke kummipaela efekt sellel mängul. Kui millel? Kui nagu igal teisel automängul. Minu jaoks see AI seal on väga huvitav ja ettearvamatu, mis ühes sellises mängus peaks olema, et see, et kui sa ikkagist... Kas see on siis nagu rakendub alles siis, kui sa nagu reaalselt kõige raskema peale lükkad selle raskusast? Ei, mina ei mänginud kõige raskema raskusast, ma peal mängisin, seal oli vist äkki... Kolm on seal, easy, medium ja siis hard. Ei, aga seal on ju vaata see punktide vaheala kuni 8 on see minu mõelest... mis sa siis selle... See on igal ja seal otsas. Eks siis, et üks on see nagu see juhitavuse teemest, teine on see, kuidas see AI käitub. Mina mängisin nelja peal minu mõelest. Okay. Eks siis, et seal saab kindlasti veel raskemaks minna, aga see ongi pigem siis see, kui kiiresti nad hakkavad sõitma, kui kui hästi nad siis seda ideaalset trajektoori jälgivad. On, ja autode valik on minu mõelest lahe, autode käitumine on minu mõelest lahe. Jah, selles mõttes, et vihm näeb kole välja, aga mis siis? No vihman ei jõudnudki, aga ainukene, mis mulle meeldis, oli see, et kui sa kokpiti vaatas, paned, siis on see, et kui päike paistab, siis päriselt nagu päriselt on sul ka see esiklaasi peegeldus tuleb armatuurile. Ja siis ma keerasin kaamerat veidi alla ja vaatasin, milline näiteks Volkswagen Golfi interjuur välja näeb ja see oli valus, see oli nii väga valus. Ma olen nõus sellega, et näiteks selle mängu fotolaad on kohutav õudne võrreldes siis näiteks GT-ga, kus sa põhimõtteliselt ei pea mõtlema ja sa juba saad väga laheda pildi GT-s sul, või see vabandust Forza sul ei ole minu mõelest võimalik lahedat pilti saada ja ka nagu, mis siis no? Nii palju ma saan öelda ka, et noh, ma vaatsin, kuna mul arvutit ei ole, siis ma vaatsin, et milline arvuti peal välja näeb parem välja kui Xboxil. Xboxil on ikkagi see FSR või mis iganes see on, et seal on ikka nagu varjudes näha, et see siuke krobeline vari ja see on, et see oli igate pidi oli valus. Okei, okay. No semmas mina mängin seda arvuti peal ja ultravaidi peal puldiga mängida. Ma nüüd äkki see nädalavahetusi on rooli pealt tolmupühkida ja selle ka arvutil järgi panna. Tahaks teada, et huvitav, kas see nagu rooliga on mõnus seda mängu mängida. Sest puldiga oli nagu okei. Okay. Jah, puldiga on okei. Okay. Sest näiteks Dirt Rally 2.0, seda puldiga on ikka päris pain mängida. Aga seal minu mõelest saad sa päris palju seadistada. Saab, aga see ongi see, et vaata, ta ei ole out of the box nagu see, et sa pead hakkama seda tuunima. Aga selles uues Forza Motorsportis puldiga on täitsa okei mängida. No nii palju kui ma leveli Discordis Forza mängijatega suhtlesin, siis nemad ikka suutsid puldi jaoks ta väga hästi ära seadistada. Ka et jah, ta on nagu okei kohe mängima hakates, aga saad väga palju temaga ka tööd teha, et veel parem oleks. Jah. Aga mina nii pedantne ei ole, et sinna ma olema ei ole jõudnud. No ütleme niimoodi, et see ei ole väga puldi mängida, et... See on pigem roolimäng. Ma tegelikult just arvan, et on pigem puldimäng. Arvad? Jaa. Ma ei tea, samas automängud on, nagu tundub alati rooliga nagu lõbusam mängida. No ja kindlasti on lõbusam mängida, aga seal tekibki see küsimus, kui palju see rool sulle juurde annab. Eks siis, et kui no sul on lihtsalt nagu lõbusam mängida, siis sealt nagu need käikelapatus on paina, kui sa võtadki näiteks ala... Assetto Corsa, mis puldiga on suht raske, aga rooliga tegelikult on nagu räigelt mõnus. Et sa mõtled, et kas mäng ise nagu annab selle rooli mõtte nagu? Jah, yeah, jah. Yeah. Okay. No jah. Tuus.
Mul on Forza Motorsport õpetanud seda lõpuks ometi, et ma nüüd tean, miks inimesed kasutavad seda kõrjetima pumpercam'i. Sellepärast, et kui ma mängin selle kõrjeti cockpit viewga, siis on ilgelt raske tunnetada neid kõrjetima vahemaasid ja värke teiste autodega. Kabariidi tunnetus on täielik null. Aga päris siis autoga on nagu räme rammemine seal. Ma panin ise peale omal selle abi, et ta põhimõtteliselt näitab mul noolega ära, kui mul kuskil mingisugune vastane läheduses on. Aga seal ka kuidagi pigem see on nagu kurvides alati ja teemale. Aga ma ilmselt tahan ka nüüd natuke proovida seda pealt vaates sõitmist, sest et ma tean, et leveli Discordis kõige kiiremad tüübid sõidavad sellega ainult, kuna siis sa tajudki kõikides kurviminekus seda palju ruumi on. Ja... Ah, nagu täitsa pealt? Või... Ei, no nagu noh, see... Ah, see tagantavad, okei. See, kus juures motorsport oli esimene mäng, kus ma viitsisin päriselt nagu cockpit viewga mängida. Ma olen siia nii ka ainult cockpitiga sõitnud. Sest tavaliselt ma mängin automänge selles vaates, kus on see bumperi vaade, et sa näed seda kurve asja. Et pole nagu sellega viitsinud jeblad, aga see oli selles osas oli tore, et vähemalt seal nagu jah, see esiklaasi varjud oli nagu paigas. Aga noh, nagu ma ütlesin ka eelmises saates, siis minu jaoks Forza Motorsport on praegu esimene mäng, kus ma päriselt tahan mitmik mängu mängida, kus ma päriselt olen kõik need karistused asjad peale pannud selle jaoks, et see ma saan aru, miks inimesed mängivad seda ja miks neile meeldib seda sohti mänge mängida. Ta ma ütlen selle midagi, jah. Tee juhi load ära, siis sa saad iga päev mitmik mängu mängida autoroolis. Ja siis sa ei saa rammida teisi. Enna, sa ei pea rammima selles suhtes. Sa ei, miks ei saa? Saad küll. No jah, aga siis saad väga vähe. Siis hakkab rahakotil. Sul ei ole seda nuppu, mis tagasi kerib aega. Ai, no seda... Mitmik mängus ka ei ole seda. No jah. Et siis on hea. Aga rääkides ühest mängust, mis mulle kunagi väga ei meeldinud. Või noh, meeldis, aga pigem oli kriitika noolel see, et sitast jooksis või nagu katki oli Cyberpunk. Ah! Ja, Phantom Liberty. See on fucking hea expansion. Ma olen nagu tõsiselt vaimustuses sellest. Mm-hmm. Et CD Projekt Red on selle mängu konsoolidel väga mängitavaks teinud ja ilusaks teinud. Kuidas selle expansioniga on? Et kas sa pead olema põhiloo läbi mänginud? Või... Ei, sa saad selle... Ma ütlen sulle aus, et ma jään praegu vastuse võlgu, kuidas see tulis kuidagi nagu loomulikult tekis minek sinna talktowni siis, et nagu keegi helistas ja siis öeldi, ja siis sa läksid. No, öeldi mine, ma loomulikult ma lähen, kui mul öeldakse, et mine. Ja siis sealt hakkame nagu asi kulmineeruma, et kohtud üks hetka... Siukse tegelasega nagu Solomon Reed, keda siis kehastab see Idris Elba. Mm-hmm. Et ta on siis undercover agent või ta on õigemini sleeper agent. Ja siis sealt hakkad ja, ühte netrunnerit hakkad nii-öelda päästma, vähemalt esialgu. Ma ei tea, kuidas see lugu edasi kulmineerub, aga hästi tuus on. See talktown on siuke... No ikka paras urgas on see, et kui Night City on veel siuke nagu viisakas koht, siis see talktown on ikka siuke ehe slum. Mm. Ja. Aga jah, mulle pigem nagu hetkel see tehniline pool just nagu väga sobib, et ta näeb konsoolil nõksa parem välja, neid bugisid enam ei ole. Isegi saan enda kunagisi sidequeste, mis olid totaalselt katki, saan edasi mängida. Sain Panemiga asju teha. et väga soovitan. Õnneks ta ei ole väga kallis ka, vist oli 30 eurot oli see lisapakke. Et see kindlasti soovitan. Ja kõige lahedam on see, et kui sa oled selle ostnud, siis sa saad seda nii-öelda digital pre-order nendi või mingit asja saad ka. Või mis iganes, mingi gifte või asju sa saad. Siis sa saad Geralti mõõga seal. Saad Cyberpunk maailmas Geralti mõõgaga ringi joosta ja vastas selle päid ja jalgu maha võtta. Aga see vist esialgu see samurai mõõk vist oli mingisugused kõige OP-isemid. Aga no see Geralti mõõk on suht sama. Aga lihtsalt see on fun, et sa saad tunda ennast Geraltina. No jah. Ja, jah.
võib-olla suudan tuus. Ka kunagi ette selle võtama. Mis ma tahtsin öelda, on lihtsalt see, et äkki motorsport patchide asjadega läheb ka paremaks mingi hetk. Tuleb DLC, jah. Tuleb DLC, jah. Idris Elbaga. Jah, Idris suudab kõik ka seda. Ah, ei, tegelikult Idris Elba oli Gran Turismos lauluga. Oli, jah. Jah. Millises Gran Turismos? Viimases, seitsmes, on üks lugu, kus ta räpib. Päriselt, jah? Jah. Okay. Ma ei teanud, kui ta räppid oskab. Kuule, come on, vaatame, kui ta välja näeb, ta oskab kõik. Sa oled rassist või? Ei, lihtsalt ma ütlengi, et ta näeb nagu nii lahe välja, ma ei ole rassist, see on nagu vastu pidi just. Fnatics, ma panen selle mussikanalisse. Pane mussikanalisse, jah. Aga ma olen seda kindlasti varem jaganud ka. Okei. Okay. Võimalik. Mm-hmm. Selged pildid, Andal on veel midagi? Ei ole. Andri. Ja raudselt rääkida asju. Mina võtsin väga tõsiselt eelmine kord antud lubaduse, et Steam Next Festist maksimum võtta. Ja tõttis kõigepealt tahaks rääkida siuksest strateegia mängust nagu Stronghold Definitive Edition. Stronghold siis on üks kunagisi kultus strateegia mänge, mis siis tuli minu mõelest umbes samal ajal kui Age of Empires oli tipus. Eks siis ta põhimõtteliselt on vähem majandamise peale ja ehitamise peale orienteeritud, et näiteks seal, kui sa teed midagi, siis see põhimõtteliselt nagu kohe tekib, et see sulle ei lähe mingisugune tööline sinna seda ehitama, aga samas näiteks maksude kogumine ja see, kui hästi sama küla elanikele siis süüannad, kui palju see erinevat sorti toitu neile suudad tekitada kõiki siuksid asju, et ta on lahe ja nüüd kohe varsti tulebki siis selle Definitive Edition tuleb välja, mis siis on uus graafiga kõik siuksed asjad. Kindlasti pole see mäng neile, kes selle mänguga esimest korda kokku puutuvad, sest et sealt on väga mõnusalt tunda seda, kuidas see mäng on vana. Kõik need mängumehaanikad asjad on seal vanad, aga mul oli täielik nostalgia pauk ja mulle jõhkralt meeldis see. Eks siis sain oma väikest lossi ehitada ja olla oma küla elanikele hea juht. Mm-hmm. Oli eeskujulik liider. Jah. Liiderlik. Mm-hmm. Siis ma veel proovisin siukest mängu nagu Japanese Drift Master. Jaa. Sa ka, Sten, oled seda mänginud? Ma mängisin seda mingi 12 minutit. Mina proovisin seda Steam Decki peal, kus see jooksis kohutavalt ükskõik mis settingutega. Ja nägi välja kohutav ükskõik mis settingutega. Ma mängisin arvuti peale seda, ma sain sellest tehnilisest väga nõudlikust mängust isegi aru, sest et ta tegelikult ta kuidagi oli kehvasti optimiseeritud, ta ei näinud hea välja, aga minu 3090 graafikaardist võttis küll maksimumi välja, aga mis mulle jõhkalt meeldib selle mängu keskkond, sõike Jaapani väike linna elu, kus siis kogu see driftimiskultuur tegelikult alguse saanud on selline räigelt uus. Mm. Ja siis need vanad sõiksed Jaapani klassikalised sportautod, millega siis seal sõita saad. Mingi Nissanid ja... Jah. Et see oli nagu uus. See... Oot, mis selle mängu nimi oli? Japanese Drift Master. Jah. Et mina vist mängisin seda mingi tunnikenest, et see beta või vabandust demo ei olnud väga suur, aga ta andis selle mulje kätte, et siuke isegi siis, kui sulle päris hardcore drifti mängud ei meeldi, siis see juba on üks selle nagu keskkonna pärast võiks tuus olla. Mm-hmm. Ja siis proovisin veel siukest boomer shooterit nagu Forgive Me Father 2. Mis graafiliselt näeb väga lahe välja. Kas sa esimest oled mänginud? Ei, ma isegi teadnud, et esimene olemas on. No kui kaks. On. No jaa, aga selles mõttes, et ma kuidagi vaatasin treilerit. Tõenäosus. Nimi tundus lahe ja siis ma kusjuures alles hiljem märkasin, et seal on kaks lõpus. See ei ole muidugi nagu 100%-line garantii, et kui sul on mingi number tiitlis, siis sellel on kohe eelne osa olemas, sest MacPixel 3 on järg MacPixel 1-le. That's the joke. Okay. Aga üldiselt ikka võiks eeldada, et kui on kaks, siis võiks olla üks ka. Mm-hmm. Igal juhul graafiliselt näeb väga lahe välja, et on siuke Wilds 3D, eks tegelikult kõik objektid, mis sul seal mängumaailmas on 2D-d. Ja kogu see õhustik ja see mulle väga meeldis, et demos oligi läbitav üks level. Ja ma isegi tegin seda minu mõelest 2-3 korda läbi, sest see lihtsalt oli nii reegelt uus. See on lihtsalt stiilne. Näeb tõesti päris huvitav veel. Ja siis... Heas mõttes huvitav, mitte vanaema huvitav. Mm-hmm. Ja siis ma proovisin siukest... Esimene osa oli ka siitaks lahe.
Ma arvan, et ma isegi võtan esimese osa mulle ligi. Soovitan, sest tegelikult isegi esimest osa väga tihti saab mingi Humble Bundle asjadega saab ka. Okei. Et mina sain selle esimese osa, sain sealt kaudu mingi Boomer Shooter Bundle'iga. Okei, aga see, ma vaatasin selle esimese osaga klippe ka, et nagu see olustik mul ei tundunud nii meelepärane kui teises osas. See olustik seal võib-olla isegi nii huvitav ei ole, aga see lihtsalt see graafiline lahendus on tuus. Et tead, mul tegelikult isegi te hakkasin praegu mõtlema, et äkki mul üks kood on äkki üleval. Sest minu meelest ma sain... Ossin nagu ühe pandli, aga siis pärast mingis teises pandlis oli ta ka. Ma võin vaadata pärast kodus. Vaata. Ja siis ma proovisin sellest mängu nagu Enshrouded. Mm-hmm. See on siis, ma vist tahaks öelda, et Steam Next Festi vaieldamatu kõige populaarsem mäng, sest et igal pool wishlistides asjadest oli üleval, eks siis järjekordne Valheimi taoline. Nimetati seda kuskil Zelda kohtub Valheimiga. Selliseks asjaks. Selle mängu puhul oli põnevasi see, et ta näiteks kodu arvutis mul ei läinud käima, sest et seal oli mingisugune error võimsamata graafikakaartidega, aga kontorimasinasse ma läks käima. Uh-huh. Eks siis reede õhtul, kui ma siin pikemalt tööl olin, siis ma mängisin seda ja siis ma läksin laupäeval kodus läbi Parseki oma kontori arvutisse mängisin edasi seda. kuidas läbi nagu siukse remote lahenduse see asi töötas? Kus juures üllatavalt hästi selles kontekstis, et Parsec tegelikult ongi mõeldud nii-öelda vahetu feedbacki mm-hmm. jaoks, et ta tõmbab graafika, tõmbab alla, mm-hmm. et siis kui see paigal seisma, siis ta nagu graafika läheb jälle selle võrra paremaks, aga ta nagu mina ei saanud vahest aru. Okay. Sest tegelikult igasuguste otseülekannete asjade puhul me oleme ka Parsecit mm-hmm. päris palju rakendanud, sest et see lihtsalt nagu töötab. Aga mängust ise nii palju, et... ehitamine on minu mõelest lihtsam kui Valheimis, see tähendab seda, et on nagu ühe igavam ka samas, et Valheimis sa saad suht nagu hullu panna sellega ja igasugused keskkonnad asjad on seal nagu tuusad ja noh, lõpuks on see, et ma kindlasti ma tean, et ma hagin selle mängu omale, sest et mulle lihtsalt räigelt meeldivad siuksed, siukest tüüpi ajarööblid. Kas sul on liiga palju vaba aega? Ei, aga lihtsalt... See on kuidagi nagu, nende mängude puhul on see, et ta on siuke meditatiivne kogemus, mm-hmm. sest see no, arengupuu on seal nagu meeletult suur, ainu, aga siis sa lihtsalt kuidagi nagu teed seda kõik omas tempas ja sa ei sõltu mitte milleski ja siuke nagu kuidagi senn on. No. Võimalik. Mm. Aga noh, graafiliselt ta meeldis mulle rohkem kui Valheim, sest et Valheimis on selle siuke kõige koledam ilus mäng, mida ma tean, mm-hmm. see kuidagi on hästi siuke see... pikslite tiheduse kontrast väga tunda. Valheimis just oli hästi hea või nagu ilus valgustus oli. Ja seal ongi, seal on see valgus on ilus, lained on ilus, aga kõik muu on siuke nagu pikslid. Ja see tekitabki sellise jõhkra kontrasti kogu selle asja vahel. Ja. Ma mäletan seda, et siis kui ma Valheimi esimest korda üritasin massinda arvuti peale, või noh, läpaka peale, siis see jooks nii sitast, siis ma ei nagu, mis mõttes see mäng nagu totaalne pask välja, siis nagu lihtsalt jookse ka. Ja siis tegin Reefundis tiimis. Aga Valheim oli minu mingi, kuue või kaheks inimese poolt tehtud, et see põhimõtteliselt ettevõtte tegevjuht on ka peaprogrammeeri. väga lahe. Valheim kindlasti mingi, et ta on uuesti ettevõtta, sest sinna on väga palju sisudunud vahepeal juurde. Aga see üksinda on raske. Jesus Christ. Nukker ka tegelikult. Aga elu ongi nukker. Ei, ja lõpuks me sureme alati üksinda. Ei sure. No sina sured oma autos. Ei, oota, ma ei tohi vist nii öelda. Sul on luhad vähemalt. Lasta jääda nüüd. Steam Next Festist veel viimasena mina mängisin sellist asja nagu The Thaumaturge, mis on selline isomeetrilises vaates rollikas, I guess, kus sa oled mingi müstiliste jõududega mees, sul on kaasas alati mingi kummituslik luukere ja siis jõudsin kuskile mingisse külla, kus Rasputin lubas mu terveks ravida mingist taudist. ja siis mõtlesin seal ringi, avastasin asju ja aitasin mingitel naabritel mingit tülisid lahendada ja aega ajalt sain juua täis vene sõduritele molli anda.
ja siis võitlussüsteem on selline käigupõhine, mis on, näeb naljaks välja. Mm. Et lihtsalt kaklete, aga käigupõhise. See John Wicki mäng oli ka ju käigupõhine, aga see oli siiski veel kakluskaardi mäng. Mm. Siin kaart ei olnud, vist. Okay. Ei, oota. No, visuaalselt sa valid mingite erinevate attackide vahel, mis näevad välja veits nagu kaardid. Need väiksed ikoonid, aga üldiselt kaarte ei ole selle. Steam Next Fest on nüüd selleks aastaks läbi. Ja. Peaks olema küll, jah. Mm. Kõige ma vaatasin, et seal mingid demod on veel kätte saada, aga nüüd vist olidki selle järgi, et mis kõige populaarsemad on, et need nagu jäeti. Mm. Jäeti alles. Turunduslikul eesmärgil. Jäpp. Jah. Cool. Nice. Siuksed lood. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emojisid nii videote kommentaarides kui livestreamides, kui need toimuvad, ning sellele nupule on juba vajutanud ja meid toetanud sellised inimesed nagu Jutlustaja X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein, Liina ning Stretadin, uus tulija. Aitäh teile! Aitäh teile! Samalt YouTube kanalilt võite leida Assassin's Creed Mirage video, ehk jõuab ka möö materjali sinna varsti. Vaatame Andri Lotsa, võibolla salvastame veel midagi mingil ajal. Level1.ee sinna kirjutas Andri ühest hiirest arvustuse. Mis hiir oli? Hall hiir. Ei olnud, must oli. Panin musta hiire oma roosa hiire kõrvale ja siis mu roosa hiir tõmbas kõrvad lutisse ja läks peitu. Võt siis. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 20. oktober on see kuupäev, kui PlayStation 5 peale jõuab Marvel Spider-Man 2, aga samal kuupäeval jõuab ka Nintendo Switchile Super Mario Bros. Wonder. See on siuke huvitav kontrast, et nagu... Ja. Positiivne on see, et mul on Spider-Man läbi. Mm-hmm. Kaua sul tundi läks sinna alla? 32 vist. Ma tegin põhimõtteliselt kõik ära. Mul tol hetkel oli kaks troofit lahtisena. Praeguseks on üks troofi lahtine. Siia maani ole üles leidnud, kus kuridi kohas see on. Kõik muu on tehtud. Kas ma olen mingi 40 tundi kokku vist pannud selle mängu alla. Kas praegu. Ma su save game'i võin kasutada pilte teha? No ikka. Aitäh. Mm-hmm. Tulles tagasi mängutöörid. 24. oktober. City Skylines 2, PC, Xbox Series XS ja PlayStation 5. Cry Machina, PlayStation ja Switch PC. The Lord of the Rings Return to Moria, PlayStation 5, Xbox Series XS ja PC. Mis just, mäng see oli? Just Dance 2024, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Switch. Metal Gear Solid Master Collection Vol 1, PS5, Xbox Series XS, Nintendo Switch, PC, kõik 24. oktoobril ning 26. oktoobril Ghost Runner 2, PC, PS5, Xbox Series XS ja Dave the Diver Switchi peale. Huu, boy! Ghost Runner 2 tundub reigelt uus. Pole esimesena jõudnud veel. Yes. Kes Dave the Diverit pole mänginud, siis väga soovitan. Mm-hmm. Ma arvan, et Switchi peal on ta peaaegu sama lahe kui Steam Decki peal. The Lord of the Rings Return to Moria. Raudselt mingi Gollumi laadne mäng. Follows the dwarves as they embark on a new adventure. Nii... mis me siin näitame ka mingid issand jumal. Mingid tootepildid on näite. Tootepild ja rõve. Kõik, kes kuulavad ja vaatavad saadet, googeldage ise. Vaatame siin 13 minutit gameplayd IGN-is. Seiklusmäng või? Siuke, ta teeb Minecrafti praegu. Või, noh, mitte Minecrafti teeb seda kõredima kehvemalt, aga põmpsed Minecrafti. Okei. Okay. Sa kogud mingid ressursse küll. Jees, kas ongi mingi kõdi sihuke mäng või? Ressursimajandamismäng. See on Andri mäng siis? See on Andri mäng, jah.
Jaa, aga sõkaste mängude koopas. Puhul on minu mõttes probleem selles, et kuna see litsents on nii kallis olnud kindlasti, siis põhimõtteliselt mäng ise on kepp, sellepärast, et sul ei jätkunud aega ega raha, et head mängu teha. Mm-hmm. Jaa, täitsa võimalik. Aga uudised, alustame äärmiselt olulise uudisega, seda võib nimetada ka pomm uudiseks. Aastal 2023 müüdi üks Wii U. Kus sa saad seda uuena üldse osta veel? Kuskilt ikka mingi... Jaa, raudselt kellegil kuskil poes on veel vedelemasse. Aga huvita, oota, kas Brasiilia ei ole see kant, kust sa saad nagu... Seal on vist mingi PlayStation 3 praegu, mingi teema või? Mina ei tea, seal on alati mingid... Seal on see teema, et sul tehnika teema. Mingisugune importasud on niivõrd jõhkrad, et sa põhimõtteliselt selle jaoks, et oma uut iPhone'i saad, sa tegelikult mujal saad 4 iPhone'i selle raha eest. Mm-hmm. Nice. Nii et ma arvan, et sellest vana kasutatud kraami kuskilt seljakotis keegi viib ja siis seal koha peal müüb maha, et seda võib küll päris palju olla. Mm-hmm. USA's ostati see Wii U, eelmine Wii U müüdi 2022 mais. See ei saa kuskil poes olla, see peab ikka eBay või mingi asja olema. Ja siis see peab olema ikkagi ametlik. eBay ei loe ju. Ja. Iga jõrm võib sulle enda Wii U müüa. Ja. Kas sa tahad mulle enda Wii U müüa või? Peab olema ikka päris. Sul on üle veel või? Mul on olemas, jah. Ei taha, aitäh. Muidu oleks see aasta kaks ja siis uudis oleks mõtetu vaata. Jah. Aga kas sa tahaksid osta endale uut PlayStation 5? Suurem ketas võiks küll PlayStation 5 olla. Ongi. Terabaidine. Sest ma mõtlesin, et võib-olla sellepärast ma tahaks osta omale. Plus ta on kõhnem ja sa saad plaadi lugeja ära võtta. Või külge panna, olenevalt, kas sa ostad selle tavalise või digital edition? Mul ei nagu see küsimus õhku, et see digital, mis sul on, et kas sellel nagu seda võimalust ei ole? Nagu praegustel mudelitel on? Ei uuel, nagu ei. Ma mõtlen. Mis võimalust? No, et sa saad selle plaadi lugeja sinna ära. Jaa, saadki. Selles see point ongi. Saad osta kas plaadi lugejaga või plaadi lugejata, aga sa saad mõlemast teha mõlemat. Jah. Yeah. Ah, nii pidi, okei. Okay. Jaa, et kõik... põhimõtteliselt kõik on digital editionid, aga lihtsalt ühel on see plaadilugeja küljes, mis teeb sellest mitte digital editioni. Start punkt on kõigil sama. Lihtsam oleks see, et sul on siis üks PS5. Aga sul ongi üks PS5 koos lisa plaadilugeja. Ei, ma mõtlen nagu selles suhtes, et siis võiks olla lihtsalt digitaalne see PS5, veidi odavam. Kus sa saad osta plaadilugeja juurde. Jah, just. Aga siis sul on juba bundle, kus on plaadilugeja sees. Sest kui sa tahad nii plaadilugejat endale osta, siis see on sul juba seal pakkis olemas. Saad koos ka osta. Jah. See on nagu ostaksid, ma ei tea, PS5 ja FIFA bundle vaata, sest tahad seda mängu ka. Aga see võiks nii lahe olla, kus sul tegelikult pohemüüjatele öeldakse ära, et neid ei tohi koos müüa ja siis sul on see, et siis sa pead kõma mingisuguse vanem õe kaasa võtma, kes ostab eraldi plaadi luge. Ei, me ei tunne üksteist vaata. Ja. See oleks naljakas. Mina arvan, et tore, sest mõttes, et kui nad suudavad teda natuke väiksemaks teha, natuke võimsemaks teha. Ta vist väiksem ei ole, ta on lihtsalt õhem. Aga seal oli mingi poleemika. Väiksem ongi õhem, jo. No selles mõttes mõõtudelt. No. Mõõtudelt on ta Sip. Nagu... Ei, aga keskelt tuleb kokku ikkagi, no, siis ta on väiksem. Pohvi. Ta on väiksem. See on väiksem. Sa saad aru, aga mitte nagu lihtsalt selle... Üldsuurus võiks ka nagu väiksemaks minna. Mitte ta on üldsuurus, ta läheb keskelt väiksemaks. Aga sa võid alati külma tuppu panna. Et siis läheb veel väiksemaks. Yeah. Väidetavalt veel selle aasta numbri sees jõuvad poodidesse. Seal oli see teema, et sa võis saad nüüd nii pidi, kui sa, noh, nagu pika juba, et siis sa saad selle kredi aluse kaas, aga kui sa püsti tahad panna, siis ei saa. Sul on see, ja kui sa tahad seda nagu püstiselt panna, siis sa pead mingi 30 eurtsi maksma veel lisaks, et saada seda alust, mis praegu on nagu konsooliga kaasas. Mida ma ei ole kordi kasutanud. Ja kui ta on nagu pikali, siis sul on mingi väike jalg, mis tuleb sealt välja. Et sul ei ole alust, sul on lihtsalt mingi pisik jalg, mis hoiab seda tasakaalus. Jae hinnad 549 ja 449 eurtsi. Plaadilugeja ja digitaalne siis vastavalt. Oota, ta on kallimaks siis läinud? Digitaalne läheb küll kallimaks siis, jah. Aha. Ma ei tea. Kuidagi nagu jube nagu keeruliseks hakkab see konsooliluga minema, et...
Sest vaata, Xbox ülesi ka vahepeal selle Series S-i nüüd välja, millel on terabaidina. Aga mõtle, kui sa oled nagu siuke, noh, mitte tehniku huviline inimene, aga sa tahad lihtsalt konsooli osta. Sa lähed poodis, sa vaatad, sul on Series S 512 gigabaiti, sul on Series S terabaiti, siis sul on Series X, et see nagu lõppkokkuvõttes nagu vajab selle asja nagu väga keeruliseks. Aga see natuke läheb samma teemasse, nagu sul mobiilidega on, et sul tuleb uus mudel välja ja siis sul sellest on Pro versioon, on 256 giga, on 512 giga, siis sul on mingid erinevad värvid, mida sa... Jaa, ma võin sulle just praegu sellest rääkida, ma ostsin endale uue telefoni ja siis sellega oli täpselt see sama, et sul on Google Pixel 7.3 versiooni ja nad on põhimõtteliselt kõik samad telefonid, aga mingi üli väike detail on seal erinev. Kus sa ostsid omal Pixli? Kännukas on siuke koht, mis vist ainsana Eestis toob seda maale. Ma ise mõtlesin ka Pixli peale, aga siis ma kuidagi otsustasin minna lihtsama vastupanu teed ja võtsin OnePlusi. Väga hea telefon on, soovitan. Hilja soovitad? Mul oli enne ka Pixel, siis ka soovitasin. Hilja aga soovitad. Seda mudelit ei tahtnud. Jah. No jah. PlayStationist veel siis PlayStation Plus Premium kasutajad saavad tulevikus mängida ka teatud PS5 mänge üle pilve. Ah, okei. Okay. Oleme mõtlen, kõik pilves. Mõtlesin, et mingi, nüüd on eraldi deal, et muidu ei saa PS5 mänge mängida, et saa ainult PS4 mänge mängida, et, aga siis kui selle Premium jastad, siis. Kuigi ma ütlen lauset, ma imestaks, kui tulevikus reaalselt ongi see, et sa ostad konsooli, aga siis kui sa tahad nagu selle nagu latest and greatest generatsiooni mänge mängida, siis pead eraldi veel maksma juurde. Võt siis. Lõpuks ameti saame kergemalt hinnata sellepärast, et Microsofti Activision Blizzardi deal on lõpetatud. Kõik need 69 miljardit või palju neid veel oli on ära raisatud. Activision Blizzard on, ja King on nüüd kõik Microsofti omad. Mis tähendab, et Microsoft omab nüüd selliseid, kõik selliseid mänguseereid nagu 3D Ultra Pinball, Call of Duty, Call to Power, Crash Bandicoot, lõpuks ometi, Dark Reign, Diablo, Extreme Paint Brawl, Front Page Sports Baseball, Gabriel Knight, Geometry Wars, oh nice, Guitar Hero, hea tagasi tuua, Gun, Hearthstone, Heavy Gear, Heretic, Heroes of the Storm, Hexen, Interstate 76, King's Quest, Lara Bow, Mystery Series, Lost Vikings, The, Matt Hoffman's Pro BMX. See oli ka nende mänga. Tuleb nii välja. Oli, Overwatch, Fantasmagoria, Pitfall, Police Quest, Prototype, OD. Siia maani pole mänginud neid, mida ma ostsin kunagi PlayStationile täis peaga. Quest for Glory, Quest, SWAT, Singularity, Skylanders, Soldier of Fortune, Space Quest, Spyro, StarCraft, Tenchu, sulgudes only the games released before Activision sold the rights to From Software in 2004. Tony Hawk's Pro Skater, palun tooge nüüd 3+4 ka remakeina välja. True Crime, Ultimate Soccer Manager, Warcraft, World of Warcraft ja Zork. Ja siis hästi palju erinevaid mobiilimänge. Palun loe need ka. Ei taha. Alphabeti saaga, Blossom Blast saaga, Bubble saaga. Mulle meeldib see Blossom Blast. Bubble Witch saaga, Candy Crush saaga, Diamond Digger saaga, Farm Heroes saaga. Miks te teete? Hoop the Loop saaga, Papa Bear saaga, Paradise Bay. kas mingi asi on ka, mis ei ole saaga? Ei. Just ma ütlesin Paradise Bay. Pepper Panic saaga, Pet Rescue saaga, Pyramid Solitaire saaga, Rebel Riders, punkt, Scrubby Dubby saaga ja Shuffle Cats. Kõik need tuntud mobiilimängud. Mina teadsin siit ainult Candy Crushi. Bubble Witch saaga oli mul kunagi tööl siuke aja viite asi, et kui tööl teand, siis tagusid seda kuskil Facebooki seina peal. Parem kui midagi muud taguda töö juures. Jah. Ja Bobby Kotick on, mis ma olen siin, aasta lõpuni, mis ta veel jääb enda kohale, siis saadetakse minema. Bobby Kotick pandi vangi.
siis ta võtab oma valge särgi ja läheb oma jahi peale ja teeb seal kuulsuste ja ilusatega pidusid. Siis ta hakkab Twitteris halama, kui vaene ta on, et ta ei saa enam 20 miljonit pool aasta boonust. Ja, ja eriti rõve, nii rotti inimene. Ma nägin seda viimast mingit seda sama kõrdi valge pidu klippi ja siis Bobby Kotick ja James Corden olid samas kaadris, mõtlesin, holy fuck. See on ikka ekstra level. Siin on saavutatud teatud tasemed, mida ikka nii on naljalt see ei ole enam isegi mitte teine tase, vaid see on nagu ultimate tase. Nagu vaatasin selle peo järelvideot ja siis ma mõtlesin, et nagu järelvideo eesmärk peaks olema see, et sa teed väga nagu huvitavat asja, esitad veel huvitavamalt. Mm-hmm. Või nagu sa, et sa vaatad seda ja sa mõtled, et nagu, kurat, mul on nii kahju, et ma seal ei olnud. Siis ma vaatasin seda ja mõtlesin, et nagu tundub igav. Nagu lihtsalt igav üritus tundus ole. Kas see oli selline, et kõik tegid klaaslaua pealt triipu? Ei, see oli täpselt sellised, et kõik tulevad sinna kohale selle jaoks, et nagu teha üks pilt koos, mm-hmm. tegelikult keegi suhtle oma vahel, okay. Ja siis nagu mingi naeratame siis sellele sükka. Teed selle awkwardlit, teed selle tervitus joogi kõlli teistega ja siis silma ei vaata. Ja siis oled ok, ma lähen siis minema. Ei tea, kas PSA oleks läinud sinna peale. Kindlasti, aga ta oleks läinud mustas. Mm-hmm. Ja siis teile oleks edgy. Sisse lastud. Mm-hmm. Ja siis ta oleks seal võtnud kellegi ka käes kinni ja oleks peetsu läinud. Oma tumi. Kes on PSA sees? Kaks sõnti. Jaa, kaks sõnti. Ma loodan siirelt, et ta ei vaata kunagi, ei kuule kunagi meie podcastis. Mul ei ole raha, et kohtus käib. Sul ei ole 100 000. Ei ole. Mm-hmm. Mis siin saab olla too? Aga see on sama alati öelda, et see on satiirisaade. Mm-hmm. Teeme nalja. Ongi, minu mõelest Spotify paneb meid huumori alla ka osaliselt. Okay. Kas sa ei olegi aru saanud, et me oleme esiteks, me oleme meelelahutuslik ja me oleme huumori saade? Mm-hmm. See on nagu see, et kui sa võtad videomänge tõsiselt ja kui sa võtad videomängudega seonduvad tõsiselt, mm-hmm. näiteks nagu meie podcasti, nagu, siis tegelikult sa oled loll. Alustame sellest, et kallis kuule. Kui sa võtad meid tõsiselt. Siis sa oled veel eriti loll. Siis sa oled nagu ekstra loll. Sa peaksid minema vetsu. Loodetavasti sul seal on peegel. Ja siis vaatame endale sügavalt silma. Ja küsima, ja miks. Mõtlema kõikide nende olukordade peale, mis on viinud sind sellesse punkti. Ja kui sa kuulad level 1 teise taseme podcasti, võtad tõsiselt seda. Sa võtad absoluutselt iga sõna võtad tõsiselt. Ja. Eriti seda viimast. Mm-hmm. Rääkides sellest, kuidas suured tähtsad ninad videomängu kompaniidest ära lähevad, siis Bethesda Head of Publishing Pete Hines on 24 aastat seal kompaniis olnud ja nüüd läheb pensionile. Aitab küll. Mm-hmm. Tuus. No jah. Mis ma ikka oskan öelda? Jah. Tahaks ka minna tegelikult pensionile. Pensionile päris ei lähe, aga koondatakse küll praegu veel Epic Gamesile kuuluvas Bandcampis. Väidetavalt umbes 50% tervest kompaniist. Kusudes Bandcamp on minu mõelest siuke teema, et igakord kui ma kuulen sellest, siis mul tuleb üllatusen, et see siiani eksisteerib. Ja kui ma räägin oma muusikutest tuttavatega, siis ma saan aru, et Bandcamp on üks põhilisi asju praegu üldse. See on kogu aeg on põhiline asja taha. Noh, kui nüüd okei, kui Epic võibolla seal mingit koondamiste asjade, siis ma ei tea, aga muidu selle laadse platformi tegelikult ei ole. Mm-hmm. Ja noh, eriti indiebänditele on see ikka nagu väga siuke oluline koht. See on siis selle valguses, et Epicul on tegelikult natukene kehvasti rahadega ja siis müüvad kõik asju. Kuidas nüüd kehvasti saab olla Fortnite? Fortnite rahad kujuvad kokku. Nad ilmselt olid eelarvestanud seda, et lapsed ei kasva suureks ja Fortnite käive kogu aeg kasvab. Kas sa tahad öelda, et Fortnite populaarsus on langenud? Ei no, kas just langenud, aga lihtsalt sul on, neil on nagu mingit ju teatud nii. Need asjad, mida nad saavutada tahavad ja lihtsalt on läinud teisiti. Seal oli mingi see kõrdi, mingi paar saadet tagasi rääkisime ka sellest, kuidas need süsteemid seal toimivad ja siis lihtsalt need süsteemid keerasid neile endale käru, mis nad olid sinna püsti pannud. Ma võin sulle saladuskattele öelda, et nii kui me siit stuudio ukse kinni paeme, ei mäleta midagi, mis me rääkisime. Ma sest siis ei hakka seletamagi. Allan ei ole loll, te ei võta meid tõsiselt. Miks ma üldse üritan? Aga
üritada ikka võid. Võiks üritada ka tõsiselt võtta sellist mängu nagu Redfall, mis on nüüd saanud suure patch ja mida saab mängida 60 kaadrit sekundis. Ja palju paremini mis, kui kunagi. Mis see aitab? See on mõnusam. Eelmine kord, kui me mängisime, mõnusam siis, on seda, siis tekis veitsa rops tunne. Tühja sisu tarbida. Kiirema. Äkki oleks nagu parem teha otsus, et see mängi halbu mänge. Jah. Või ma selles suhtes, et... Aga siis me võiks saate üldse ära lõpetada. Kas sa tahad öelda, et kõik videomängud on halvad või? Jaa. Loe parem raamatut! Issand jumal, nagu tehke midagi, jalutage looduses. Päris ja. Elu on... Katsuge muru. Tehke lapsi. Mm-hmm. Seksige rohkem. Teete või? Muidugi teeme. Koos või? Ei, nüüd, meie. Te... Kas te ei olnud peloiga tunnis? Aga see ei tööta. Aga kus sa tead? Tänapäeval on kõik võimalik. Ja. Siis. See saade on täna imelik. On või? Jaa, minu jaoks imelik, on. Imelik saade. Aga võibolla sul endal on veits imelik olla. Jaa, ei, ma räägingi, mul on imelik olla siin saates täna. No, aga see on sinu probleem. Okei. Dead Space tuleb Game Passi. See, mis nagu aastalguses. Jaa, see, mis aastalguses ilmas see riime. Yes! Jaa, tasus oodata ja, tasus ja mitte osta. Kusjuures Diablo 4 aga on täpselt see sama, sest kui nüüd see deal ju läbi läheb, siis most likely need tulevad kõik Game Passi. Jaa, aga ma arvan, et nad pigem kindlasti mitte kohe. Nüüd ütlesid uuel aastal kunagi mingil hetkel hakkavad tulema mingid asjad tõenäoliselt. Aga siis ilmselt Game Passi hinda tõstetakse, jah? Ja nad juba tõstsid ju, ei või? Mul on nagu nii kolmeks aastaks ette ostetud, nii et mis ma neid ikka... Mul on ka aastaks ajaks ette mitte ostetud. Mm-hmm. Cool! Need olid uudised. Tuus. Mm-hmm. Tuus! Ma vaatasin Netflixi pealt sellest asja nagu The Fall of House of Usher või ma isegi mäleta, kuidas see täpselt see sõnastus oli, aga... Ma tean, mida sa mõtled. Yeah. The Fall of... House of Usher, jah? On kõngi nii, jah. Mm-hmm. Täitsa lahe oli. Usher see muusik siis. Jah. Mulle meeldib see, kuidas... Edgar Allan Poe välja mõeldud tegeles kui Usher. Mulle meeldib selle puhul see, kuidas nad on seganud erinevad sandre, et on kohati jõhklat naljakas, siis tegelikult on päris hirmus. Ja mulle meeldib see, kui palju see mõnitab kaasaegset maailma. Et väga, väga lahe asi. Ja selline 8 episoodi, vist iga episood on selline tund aega natuke peale. Issand jumal, jälle filmid. Jah, aga semmoodi, et uus mulle meeldis, mis hakkasime äkki nädalavahetusel vaatama ja siis nüüd teile vaatasime viimased 2 episoodi ära. Mm. Mina põgusalt vaatasin One Piece'i. No, seda mis sa arvast? Kus juures täitsa okei oli. Mm. Räägin, see on selline fun, lustlik. Ta veits oli siuke, mis see oli, see cowboy bebopi vibe'iga nagu ka selles suhtes, et... See, mis ära kändsa tõeti peale esimest oma. Jaa, mis tegelikult IRL. On nagu väga ebaaus, siis reaalselt oli väga hea sari. Allan, ja. Elu ongi ebaaus. Mm-hmm. Ma tean, jah, kahjuks on. Ja. Aga ei, mulle täitsa sobis see. Mina olen, kuna oktoober siiski, siis ma otsustasin hakata vaatama õudukaid ja suitsin, olen igal õhtul ühe ette võtnud. Olen ära vaadanud Barbariani, X, mitte Twitter, Pearl ja Talk to Me, tsuke hea valik indikaid pigem. Mul on sulle küsimus. Kui sa tavaliselt nagu mingit Resident Evilit või mingit tsukest õudusmängu mängides, noh, ütleme, et siis teed ennast täis, eks? Et kuidas sul filmidega on? Filmidega on tundunud parem, aga see on korduvalt minust rääkinud ja, ka sellepärast, kui et seal on see, jah, sest sul on nagu ikkagi see case, et film on, sa koged läbi kellegi teise seda. Mm-hmm. Nagu sa oled lihtsalt pealt vaataja mängus põhimõtteliselt, sina oled see, kes võtab neid otsuseid vastu. Mängus sa oled ka pealt vaataja. No, jah, lihtsalt aga... Lihtsalt nagu veits aitad kaasa. No, see on ikkagi teissugune asi. Sa oled nagu see vend, kes lükkab seda. Mine sinna. Eriti kui sa teed üksik isiku vaatas, siis sa oled ju konkreetselt sina. Mm-hmm. Nii et pekkis on kaks erinevat, täiesti erinevat meediumit. Mm-hmm. Barbarian oli hea. X ja Pearl olid okei, okay, Talk to Me oli ka suga, Aga nagu visuaalselt ja kontseptsioonidelt on need ülejäänud ka sellised päris
huvitavad asjad, lihtsalt nagu see teostus võib-olla ei ole kõige intrigeerivam. Mis platformi pealt sa vaatasid neid? Enda arvutist. Barbarian on Disney Plusis olemas. Ehk siis Ida-Euroopa Netflixist, jah? Jah. Okei. Okay. Mm-hmm. Ma ei tea, kus nüüd teisi saab. Saad sa aru, nädala vahetusel tahtsin, mul oli üks kindel torrenti sait, kus ma filme tõmbasin. Ja saad sa aru, see on maikuust kinni pandud, ma ei nii pettunud. See oli nagu üle pikka aja mul tuli tuhin, et oh, tõmbaks mõne filmi vaataks. Oh, viiks ellu mõne kuriteo. Ei, see ei ole kuriteo. Oh, laeks auto alla. Sa ei laeks autot alla. Ah, jah, kunagi oli ju see reklaam, et would you steal a car? Obviously, kui vaja on, siis jah. kui nälg on suur. Kui ma tahan sõita, siis jah. Ma laeks alla, jah. No ei, kui ma tahan ei, filmi siis vaatas, siis ma ei lae alla, siis ma võtan telefoni lahti vaatan. Ossa raisk, auto on siin lähedal, istun sisse, vajutan nuppu ja sõidan. Lihtsalt pärast nutan, kui vaatan telefoni pealt palju kokku läks. Kas oli ju Boltiga on odavam sõita? Bolt kui... Drive, noh, see ikka maksab. Nad on ikkagi, on ikka tunduvalt odavam, mida no, taksaga sõita. Yeah. Mitte, et ma teaks, aga ma olen sõpradel näinud. Jah, no, see sõltub. Kui sa ummikus istud, siis läheb ikka ju, aja tasu läheb ikka edasi. Sõida jalgrattaga. Mis torrenti leht see oli seal? See, oota. Ma ootan, kas mul on bookmarki. Mais pandi minu mõelest RPG kinni. Jah, just, see sama oligi. Okay. Ma nagu tean selle järgi, vaata, mingi said kinni pandi. Ma ei nagu nii pettunud, sellepärast, et esiteks sai sealt 4K-s filme. Nagu decent kvaliteediga. Ja seal oli väga palju häid filme. Kus üles, kui ta kinni pandi, siis Leveli Discordi. Mul ikka meeldib promoda Leveli Discordi, sest see on nii tuuspõlja, mis on rapast juurde tulnud, siis tekis päris pikka arutelu, et mis nüüd alternatiivid on, kui RPG kinni pandud on. Tekis, miks me seda tähele pandud, see kõik sellest räägiti? Kus sellest räägiti? Ma ka nagu ei mäleta. Siis, kui ta kinni pandi. Ok. Selge. Aha. Ma olen pettunud. Milles? Ise endas või? Et see info minun ei jõudnud. Vaata, niimoodi juhtub, et kui sa kätt pulsile hoia, siis pereringe väheneb. Okei. Okay. Hüva! Sellised olid mõtted sel nädalal. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal USA-tes. Laekas saab viimase mängutöö teisärke. Tšau. Tšau. Tšau.